Aussergewéinlech Zäite verlaangen aussergewéinlech Moossnamen. E Saz, dee mer an deene leschte Wochen an Deeg zimmlech oft héieren hunn. Heimadder begréissen ech Iech da ganz häerzlech zu eiser neier Emissioun vun Televisioun Steesel. Et ass nach ëmmer eng Emissioun a Krisenzäit, an Corona-Krisenzäit. Mir verféieren Iech elo awer an eng Epoch, wou de Coronavirus nach keen Thema war, an zwar an der September vum vergaangene Joer, do wou eise Kameramann a Mataarbechter Roberto Schiavi mat op Wien, Budapest an och an d'Konzentratiounslager Mauthausen mat der Kamera mat war. Mir weisen Iech elo e puer Impressioune vun dëser interessanter Studienrees. Surrealismus, also déi Figur, déi en huet, ass natierlech net, also dat do ass absolut net vun der nach, wir fahren jetzt nach ein paar Meter. Sie können überall Fotos machen. Und wenn sich Fragen ergeben, bitte einfach mir schreiben. Ja, Fakten haben wir noch zu unserem Gebäude. Rathaus haben wir insgesamt 2035 Fenster, zweimal jährlich. Und wir haben hier in etwa 1575 Sie können gerne Wir hatten aber damals Glück, also Bilder von den Originalen und dessen Originalgetreu nachbauen. Das heißt, man musste sie genauso wie sie hier hängt in den Raum reinbringen. Das Problem, Sie sehen es vielleicht schon, die Fenster waren zu schmal. Also die, die Koalition hat 53 Prozent derzeit. Derzeit sage ich deshalb, Wien wählt 2020, also nächstes Jahr wieder. Wir werden sehen, wie es dann aussieht. Wir haben dann ganz hinten noch ein großes Pult. Dort sitzt während einer Landtagssitzung der Landtagspräsident, während einer Gemeinderatssitzung der Gemeinderatsvorsitzende, das ist immer aus dem jeweiligen Gremium gewählte Personen. Und in der Mitte während der Sitzung sitzt der jeweils zuständige Politiker oder die Politikerin. Ganz hier vorne auf dem kleinen Pult, dort stehen dann die Redner. Sitzungen bei uns im Rathaus werden zum einen live im Internet übertragen und zum anderen sind alle öffentlich zugänglich. Genau da können wir mitfahren und auch jetzt sind diese Besuchergalerien. Rechts von uns dort sitzen die Medienvertreter während einer Sitzung. Nächste Sitzung bei uns im Rathaus ist äh, diese Woche. Gerne, gerne. Also Erinnerung, Dir wëllt awer alt wat fir den Neien. Nein, ich nehme es drauf. Soll ich gleich reinschauen? Ja, gerne. Schau doch mal rein. Ich bin ja gar nicht neugierig. Ja. Oh, da wird meine Kollegin ganz neidig sein. Okay. Sehr schön, danke schön. Sehr gerne, sehr gerne, danke schön. Auf Wiedersehen. Dankeschön. Gerne. Museum an de Ludwig Museum. Dat sinn nei Muséeën, déi virun. 15 Joer opgaange sinn. De Keeser Franz Joseph hat eng. Fotos. Es sind Fotos aus der Zeit nach der Befreiung, denn wir haben leider keine Fotos aus der Zeit, wo noch ein KZ war. Ganz eng aneinander, äh, zwei Etagen, manchmal gab es sogar drei Etagenbetten, um noch mehr Menschen da reinzubringen. Wie gesagt, es waren bis zu 600 in einzelnen Baracken ganz zum Schluss laut Berichten der Überlebenden sogar bis zu 1500. Und das bedeutet extreme Enge. Auch mit drei Bicher. Déi al, dat heescht dat, dat ass vum Mittelalter, vum zwielften, dräizéngten Joerhonnert, jo. Es war da hei e Skriptorium, also eng Buchmalschule aus Sankt Florent, also déi Bicher ofgeschriwwen. Also bliwwen hat een en Exemplar an do huet ee misste kucken, datt dee vervielfältegt gëtt. De Buchdrock ass méi spéit komm, 1450 meng ech, duerch Gutenberg. Awer virdrun hu se de Chorhär misste kucken, dass dat alles vervielfältegt gëtt. Jo, also dat war all, all Chorhär hat déi Aufgab dann dat ze maachen. Dat war elo net séier gemaach, vill Konzentratioun. Also et huet een däerfe kee Feeler maachen, soss huet ee misste vun Ufank un, huet dat Blat erëm vu vir ufänken. Also dat. Denkt ass och hei an der Bibliothéik, jo, also och Astrologie, Astronomie, wat wierklech och. Hei sinn ongeféier en Drëttel vun den 150 Plazen, also esou rentéiert sech dat. Also et gëtt nach 12 Zëmmer niewendrun, dat ass also ganz am Geheim, wann ee lo zou géif maachen, gesäit een. Papst wier. Papst war och laf ass deen och hei. Nee, nee. Also et geet ee weider do. Stift hei gebaut vum Stift Sankt Florent, jo. Also haaptsächlech am Mühlviertel, jo. Masse maachen, Grierschied, allgemeng Seelsorge, jo. Also dat ass déi Hauptaufgabe momentan. Fréier waren se zu 100 hei, da han se méi Zäit fir aner Saachen, vläicht fir am Goart ze schaffen. Oder dat geet elo net esou. Sinn dra ginn entweder Piano, Geige, also Awer si sinn an de ganze Welt, Amerika, Japan. Ech sinn och Kierch. Hien den hochgeschätzten Organist aus Éisterräich an der Kathedral Notre Dame gespillt, zu Paräis, Royal Pharmacy. Alles begonnen hat, noch alles sicher. Vun deem Eckzëmmer aus gesinn ass ganz schlecht, mee et si vill Leit déi d'Eckzëmmer froen. Uwe vu Mailand, an dee konnt esou gutt priedigen, datt d'Beien wéi. An e war wierklech geeschtlech extrem beschränkt. Keeser vun 1830 bis 1848. An der Revolutioun. Muss ee elo kucken, wat geschitt mat der Automobilindustrie, déi jo an enger Kris ass, a wéi betrëfft dat e Land, wat extrem staark vun hirem. An Dir gesitt, d'Kathedral an d'Strooss leeft wierklech virum Portal duerch. Also méi express kann een et net maachen. Und eben in der Zeitperiode des Osmanischen Reichs Nicht nur das, sondern auch die Krönung statt. Die Krönungen gab es mal in der Nachdienst bis 1918 immer ein Bestandteil des ungarischen Königreichs. In diesem Jahr gab hier mal ein NATO-Gipfeltreffen. Im Jahre 2016, im zweiten Halbjahr, war die Slowakei am Vorsitz. Auf der Oberfläche jetzt fährt er noch langsam mit 70 km/h. Und jetzt haben wir mal wirklich einen Tunnel. Das Gebirge mit dem Namen Leiter. Leitergebirge, da liegt der Neusiedlersee. Da ist das Könige von Ungarn, darunter ist Maria Theresia, der weibliche König, achtjährige Kette. Ja. 21, 22. So, Raiffeisen, Raiffeisen. Bravo. So, dann, gut, dann, dann fahren wir mit, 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 mit einem alten Seat. Vun Ungarn ass dat Éisträichescht ass net schlecht, griechesche Stil an esou weider. Ass jo och schéin. Dieses Gebäude ist irgendwie gleich wie das andere Zwilling, irgendwas ist hier. Muss de herno mathuelen, Jempi, he? Hues de eng Foto gemaach? Ja, ja. Sie sehen die neue Jahreszahlen. Wir können weiter. Sie sehen die Jahr 22 und äh, Oder Kollegen, Busfahrerkollegen. Kann man nicht machen. Und beleuchtet, also wie viele sind in der Nähe des Flusses. Und im Weiteren äh, haben wir den Morgen. Politiker an dann Sou, dat gesot, sot Iech alleguer Merci. Wat wichteg ass, eng formidabel Ambiance, mir sinn ënnerwee mat enger ganz grouss Famill, mer hunn D'Atmosphär war ganz gutt an dat gëtt et ganz gutt och versichen dat och weider ze féieren. An da géing ech elo Iech alleguerten eigentlech Merci soen fir datt Dir dobäi sidd an wënschen Iech e schéine Weekend an erhuelt Iech elo gutt, well mer hunn wierklech wäit geféiert ze ginn an. Begéint eis dann an allernächster Zäit fir eis dann dem Roberto säi Film unzekucken, well mer elo freilich e bëssen hannert dem Video gestoppt hunn. Voilà, Dir Dammen an Dir Hären, Merci villmools an e schéinen Owend an alles Gudds wënschen ech Iech. Dat war eng Studierees organiséiert vun der Gemeng Steesel an Zesummenaarbecht mam Comité du Souvenir. Mir wëssen net, ob mer dëst Joer esou eng Rees hunn, fir kënnen ze begleeden. Mir kënnen a sech nëmmen dat Bescht hoffen. Bleift weider dobannen, bis dass aner Consignen vun der Regierung erausginn. Informéiert Iech all Dag iwwer den neiste Stand, wat d'Covid-Kris ubelaangt, Corona-Kris ubelaangt. Mee dat geet dann och duer. Ech hunn an de leschten Deeg bemierkt, dass wann ech owes d'Tëlee ugemaach hunn, op all Programm dat éischt wat ech héieren hunn, Coronakris. Et ass net onbedéngt gutt, wann der all Dag vu moies bis owes, well mer jo wahrscheinlech elo méi beim Fernseh sëtzen, Iech ze vill mat deem Thema befaasst. Dat ass net gutt fir d'Leit an dat schürft och Angscht, vläicht Angscht, déi net onbedéngt ubruecht ass. Wëll awer dobäi soen, dass dat hei eng ganzt eescht an e seriöt Thema ass, mee et muss ee sech net muttwëlles Angscht maachen. Duerfir all Dag eemol de Point lauschteren. Dir kritt dat jo iwwer Tëlee oder Internet matgedeelt all Dag an ech mengen, dat giff dann och duergoen. Ech wënschen Iech bis den nächste Mount, haalt Iech gesond a monter an da gesi mer eis erëm mat enger neier Emissioun vun Televisioun Steesel. Passt op Iech op!